Iga ntubwate etimu ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na bwigo cyo gotebereria kindi kinsi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na bwigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate no corrugated na bwigo box corrugated asibiko babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na bwigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago na Roman Jinko na bwigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na bwigo na green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu cyugo busongo iyo irangene neduka ya Safaricom bwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amange kagendrete yoko gosereria mwancho murigiriria na hukwaniria andonsia zore chinga kechiga chabano mugaso litikoria Jumatano yeti tariki 15 na isato karibu sana asikionga chinsa isano na ivere chabono mugaso mwancho murigire kurasensemo yewe manyere tukubwaterana nere Wilson Makori na kurase studio kabire nere Barnabas Ondari na inchenkuru kwa Matilda Obaigwa na nekirongo chaka ekionga igongo chaka kura asichinsemo chaga chuba egotoka ime ya kitutu Masawe County ya Nyamira ekirabono abanya Kenyoro bechinsemo cha Nyangori bono bali no moichano magiga yo mubere wo mugaka oyo mogotoka ase orochoro rwa Nyangori bono bagusangane kitasene kiga nigo bono mate yaye oyo onyara gutoka bo banyare kwerabona nyagosira nigo anyarite kubura kurwa asinka yaye ewiki yaite kikirira bono babere bagutigara no obororo obotindi anno mono ekiro bagoteba nigo omoberoye utuka kore ne chingoma chintindi ase omotwe nabwigo atabwati changa chonsi ase omoberoye orobotero mancho murigeya abuna arokobwatia babere tomenya tanere myake menge ntararo tabiyaye utabwati madeni onde bwensi mpaka kuna Jumamosi nkorwe kanisa sinsa wakire Monday Sunday ali abana bako ngakiresi minga lere kwa kana umugaka taraira elio nkaimuka kegema Jumapili mujikogana na mirango yero gwasi egitegesie kirikoruime akaroto chete koigora na otwa nyara tanga tayo asebono iga birito igire korora ase bikoro do bira biyangero goraria it's about 500 meters korwa se kwene na aga karuja kama segori gororo ari ko ikaiga na sa enge sana rocha abantu barenga site ya misini abandi kuri ngumbi iri abandi kuri ngumbi na karocha agakorigere bakamage na ndi banja ari ngororo none karaba kambina ko batenga tuwaligiri abandi ngaligiri ngeme tegoro sino asungira ende nkyale ngo wikira bono igaro korigere kwane nje najo umwana wase na arabisire bona are tugaiga bono omumuro yo minto osiretore otokire rocha igekera rusi gutwanyorera kilomoro igorende gokoranga itira kamana koretuga angena police Nyangori igo iga itire akamana koretu akabekwa nonye negetambangia tuka no kire kurumate kai kamuranche
amarua ya tugitare iga suffocation ya gachuba abeira mange abagambi basinyiruko ya tanga egento kiare ko bagaki kamuranche aba DC naba OCS kamuranche mutago tacharende Roboti rogo ichania akigima umwanjo murigire na gutigara nainde ase county yo ya Nyamira nigo bono aba MCA we county yo banyare kuborirwa banyare kuiranerera gusekurigereria oboya budget ye county yo anomono ekero bono bachagete ebikaro byabo bare bonsi ebikaro bigokorekana ase amagacho ye county assembly ya Nyamira nigo bono banyare kuborirwa buna banyare usanga ebirengerero byabo ase obwango mono nabo gokora amonchorerio ekero budget guchikobe kwa bosio we bunge eyo ewikie wocha Samarita Douglas Rutongeo Sedi Sosa kwa budget ya Nyamira ye ile proposed ya 2025-2026 una intwe Nyamira budget champions tu analyze budget yeyo ona ba MCA tu abarikire memo loko pinpoint stoko da game bidia e budget biarenga se budget biro ire na bono tu aligire tukarara asobisi ya gender and disability tu anyorete omwako yo edete ba begete budget ya disability board baba begete 7 million ase amangana yo kubakane meshahara lakini ekero tu akore tu jungusi tukanyore board nyanya korosu Nyamira ya disability bono tokuburia abananchi ebe seria begete ase budget 7 million ya previous year ne board they in place kajebe seria jet bale baba begete ne budget bade na still board in error bona ndo tokuburia ba MCA sari ba chiramu musoso konyoro aligere budget kejegera ofisi ya disability ya board ya disability in place na particularly tor concern kibesenjire county government ya Nyamira ya etwe chikor kuchia froka chia jigo establish na salipent chikole majibo hall chikole majigo protect springs chi project yecho ndutaide ko chiro on the ground ndutaide ba MCA baito bakole ndo yebo social audit so that the project yechitorode chibekiro chibesi chidona chiarwete chitumekire bya and to aroro babeke 210 million chia next financial year amagana froka again ndutaide ba MCA na borobwe kerba koligere budget yeyo mbago ede budget yeyo blindly baligere ebintu biri birororo erinde bakore kwende banyare ko lingoli banyare gukana biri bitari konya askibes cyabana ikigo sire toroje capital expenditure une nyomba ye gabana nyomba ye speaker nebwa the queries tibesa babekira se nyomba ye speaker ekiri kinyinge sana so kwagaje nyombere kwagajo sosali ye speaker Mwancho murire ni chitariki 23 cyo mutenyoga ogatano onarimo nigo ensengima ekurigereria egati ya makongo ari bare abatakano abagwetera ase chinsemo anamono ekero tukona ase orugongo rwagusi nigo bono omo MCA we wadi eveno omoske Steve Arika anyare kwarigania abantu obonsi kurasa orugongo rwagusi banyare utara wadi ya eveno anamono bare abatakano ababurakana boigo bagwetera amakongo ase omoyega omonene oyo barachi gukwanira egati emechando eri egendete gochanda abamenyi betinse mecho naboigo naki baranyare gukora amakongo ayo naboigo ekero ebyombe birachi gwikirana gusira gwikirana aroro elio kobasira kebirengerero naboigo koba amaigero na barachi kogendera kwemenya Marita Steve Arika mwemsewe godi ebeno nkwarigania ababuraka n'abatakanwa ase litukuria Jumatatu tariki 23 ase ibeno mission egere baichi banyora bastemye ne litukurigo cengerwa ase nsengima konyora ababuraka n'abatakanwa nenche naro cenga imbuya baiche basanke nga wetero bugimo boiga inkime cyane kiba bwatebino mutakanwa nande mucyane ko bwatebino mutaka kyagara mbabwate cyane mingi bandekero bakweriro bagakamba kwegwa angana ichitaito titi nindato mo ugaya ni gosoma kolega sikuru semo yechindemero egere ba semi baro kurwa semo yogolemi aba semi bane baje kurwa semo yokweli kibyombe egere tigatosoma ni buna nali kateba ngana ne pipili nakateba ababara batakano gose ababuraka nyasaye nabasigete cyaranga tebane nga bantikiri
igo no gotikerwa na netubwate ngana abantu abange bagusiribwa asingityo gutamanya no bumanyo bona tutagete bache banyole seminiyo aserituko lya Jumatatu igonye kwa igule lingane liga bachike baite bonsi egere tosemani einero no borai ebini bitu binetokora igo na yenye turi mutakano ustori mubaraka ige meeting iyo ne ya kegera chise chinde nkoinyora bale ne intute trabanyora una se wodi ebeno na tabiri no mugabana entuke bate function na tabiri muchumbo itonto bate umurobelio yiga egera tolenga na kitoko bwatrana ne mwancho muriria gutigana nayo ngukwira gwika ase bunge ya Bonchari ekira wono abamenyi bechinsemo be wodi yariana banyarire kwe murunganiria epara embe egyokorwa ase chinsemo cha Kerina yaita ariama yaka na boigo wika ase chinsemo cha Nyasagati anene mono ase Nyagitari amo ne skuru bire bagukwana negetaseni kiga kyagetembe niko banyare kuboria una uburayo bube na uboirire epare yo yanyare koba etari goiteka anene mono chinga kichiga embura enyinge egendrete gutwa Jena Fredondieki igano onka we this ebareye igere ko ngarisa Nyasagati Kerina. This is the main road. Nyasagati gebwate a secondary school na ende nebwate dispensary na ende gebwate population ya 400 students. So the students abande ba umiaga ama aboniga ekero bago irwo chimata abande babunegeta mako babekeri chibrasta we have the evidence turanyare kworokia. One kare pare ya beire kabire twasinyirunga ya babunge twachore bacheta ebo MCA awa ebo MP bana kororekana bone tokubolinga ingi kerekebe etwa bachorete bobe gose no buraibu arengo bobe twarueta magoka mabe epare ye igaya sale kire kortwa ruete chikura ntwanya korrena ino muchunbe twaete chikura na kajiare ama tona ningaro epare ye lwa bana bagweta kunya sukuru wachinya sagati ngai bagweta terosiri wa ama chunbe takonye ya epare ya sale kire na kitoba kora na yora takonye na twaete chikura serikali watakonye na simbara tia sore pare ye biru mono koruna komwe koro kuri koli lakini bane pare nene ego connect Nyasagati Kerina Nyasagati secondary direct na main road ekwana Nyasagati lakini bana twanya korage korosi epiki ko kwani mabuna bone ngari nja chete gwete ga soite ke gweta sacho machume takonye na gutigana nayo kura chinsemo cha Bonchari mwancho murigirira niko bono abasae kura chinsemo o ime yense ya Kenya bakenderete kurira yoko ene kyabuna ngoche bale kogendera kurwanira obwene ebwa ba Kenya bagukwana ane mono kubotekana no kurubekana okugwa korekanete iritukore igoro niko bagikeirie ebikorwa by'abanyanyimbo kogendera gutumeka chinguru chabo ase obobe ane mono koirira abakenya bange oitera manyinga wika abandi gusiria amagemabo Tunaambia hii gava kitu moja, mbona mmewa Albert bado mnaua wengine? Kwani mchoki kuua? This was a hustler who came here with mask to sell to the protester, and Ruto and his criminal regime who swore to take care of hustlers has killed an hustler right now. So we will continue with our protest. This country must be liberated from the cartels, from the thieves, from everybody who thinks that this country belongs to them. This is not just about Alberto Jongo lipa babake, lakini sisi bado tunaumwa. Sisi bado tumejam. Wacha watu waandamane, wasiharibu vitu na waandamane na amani. Unatuma watu wale wanakuja kupiga wananchi, wanaharibu vitu, inasemekana ni wanabodaboda walitumika kuharibu vitu CBD. Of which sisi bodaboda hatujatumika. Wale wenye bodaboda wako hapa ni wageni kabisa. Wale watu wa wenyeji wa CBD hatujatumika mahali popote. So sisi tusiharibiwe jina na Wakenya wote wajue bodaboda CBD hatukutumika kutusuluhisha amani. Na
ekero university ya Moi Eldoret kendete gutwara omochando omonene anemono okongusana asensemo yoburai niko bono aborokiwa bali babeire bagosoma ase skuru yose emiaka yaitire bono banyare ko yemoche buna niko banyarete kwenyorera chikozi university yo etaregistered aiga ase ense ya Kenya gusiti tanchiri nebyombe ao biribikoena na amabaga ekikirire bono banyarire kuburwa emeremo gusepataranchirwa oswa ase chinsemo ao ekiagera nigo bakorete chikosi chitamanyiri nebyombe ao biribwenete kumurekera gusibwenete ko register chikosi aiga ase ense ya Kenya. Do you want to mean that you just took money from the students, you wasted their time, they went through a course that can not guarantee them any future? We never had someone he or she can either guide us in whatever the way we should take. So we were just going up and down. The answer that I got, and that made me lose hope, they were talking about the cost, the name. They said the name is totally different from what is supposed to be offered. And that is Bachelor of Science in Health Information Management and Informatics. They said they told us that it should be Bachelor of Science in Health Records and Information Management. We know they are supposed to license. The institution offering the course is the link between the students and the institutions. So we cannot absolve members. We cannot absolve the university out of this. Members, you need to know, the engineers board, the nurses, the nursing council, and everyone else normally take the students through, and it is the responsibility of the university. The body that is supposed to license should have been onboarded at the very beginning. That they should have known which body, and that body should have been appraised of the course and the units of the course from the onset, before they started. So my question to the university, did they know that that is a requirement? Because how would you continue offering a course, yet you've not followed the due process to ensure it's accredited and that... Mwanzo muriwe wikira ase robotioro no ongokorera ekionga chisa isano nebere chabono mugasekero ngokuboria okende gutikara ime yemeroberio ende ekobwati anne mono ase umuroberio of vibes on vibes nere DJ Reels na boigo niki ekero parachi gosaiga irinde gukobekera chingero chiri aye oganeti gose bwanchite mwanzo murigira chinguru kwa Matilda boigo tumrane nande ase kionga chinsa 10 chalero marakoba. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati andonsialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate etime tempo abo bagokolemirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongebe na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakerania amabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silvercare ni nyagitari yekerero asumu cyubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kurobusungu guce Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abwasibwa tabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbobwate inpatient gosechi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochianka mbobwate maternity yekerero yubwate chimashine chekerero laboratory yekerero gose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoro iga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yukulingoria nobuwenia bwa maisa gose optical department abwase bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbobwate boigo ensemo ya maino gose dental Silvercare ni nyagitari yekerero asumu cyubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kurobusungu guce Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abwasibwa tabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbobwate inpatient gose chiward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochianka mbobwate maternity yekerero yubwate chimashine chekerero laboratory yekerero gose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoro iga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yukulingoria nobuwenia bwa maisa gose optical department abwase bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbobwate boigo ensemo ya maino gose dental section yebwate chimashine chekerero yobwate boigo pharmacy gose duka ya mariogo yebwate amma riogo 11p aliuraganirigwe gwetania 11 liguriryabo nelianse p ngwanchira bale umoroberio osha gose bale bwate umoroberio osha na boigo nkurike bale umoroberio osha otarigwakanira kinde gyonsi asamange ba kresimia se namba 0799747414 Silvercare Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono. nkuri gyore enyumba yekerero yu urakorere ubunchiriri bwawo imiya kengo ejiro yugo tuka bomba boburabo asebunge yebo machoge burabo enyumbe ye nengia asobunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde obunge kolingana nukogani kwao tibweba nebwate amache ne wifi boigo nigo erechimita emya eye muchuka urwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye
nĩ yao minyoka. Ne, no gani